Thaina mamangaida apikpa khungang amada yamna lairakhrabi masin manau makhoi ani leiramme. Masi adugi mingna thadoi aduga atombi dugi mingna tampha kauramme. Makhoi masin manau anisi asukki matik yamna lairaramme. Makhoi anigini haibada mallaba segairaba khangpoksang masa adu natana atai atopa karisu leiramde. Nungti numit khudingi masil manau anisina makhoigi khungang aduda koina satuna inak kairak khunba imungda thabak sururaga makhoina pibirakpa sel khara aduna makhoigi puksak oijaramme. Nongma numit amada ayuk nganna masin manaudu yumdagi thoraklamme. Aduga makhoigi khunggangda leiba yumthong khuding changduna makhoina suba yaba thabak leibra hangjaramme. Adubu laibak thibana hairiba numit adumadi makhoi anina thabak amata suba phanglamde. Nong nganbadagi numit taba phawba makhoina khungang aduda koina satlabasu thabak amata suba phangdana numit adumadi halaklamme. Masin manau anidu makhoigi piklaba khangpoksang aduda numit adumadi sara henduna lenba taredo. Tamphana mabuk paiduna hairamme. Ngasisu thabak suba phangdrabanina sara henba tabani. Aidi pukse labhana karinoma taure. Thadoina amuk tapna khomme. Inau aisu pukse thabat tatlabani. Sak labhana loire. Adubu aikhoi ani karidi upaile. Isingsi thakchilaga lenba haibaduni. Hayengi numitta karigumba aikhoi anina thabak suba yaba amata phangdabadi umangda satlaga sing salurasi. Masinatana aikhoini hingnabagi atopa pambai leiraroi. Manau nupi tamphana maseda makhoigi sing sananaba khuchu khulai amata leite adugi sumathakta sing sanba haiba asidi mapangal kanba nupa khaktana tauba thabakni. Makhoi anina matau kamdongna sing sanba ngamdauribano hairamme. Masena makhoi ani sing sanba ngamdrabasu akangba sing khunduna yonsi hairamme. Asumna numit adumadi makhoi ani ising thaklaga lelamme. Mathangi numitta masin manau anidu nganta hagwatuna umang adomda sing akangba khunba laklamme. Asum lakpada phana sangna umang adugi manungda sangsillaklamme. Matamasida sing akangbadi marang kaina khunba phanglamde. Maramasina makhoi ani ngasisu adumag sara henba taragadra khanbada wakhal wajaramme. Makhoi ani sing akangba thiraduna asum lakpada napi yamna hauba mongsong masa amada khaw mayom masa ama taduna leiba thadoina uramme. Mahakna khaw masadu laukhatuna yenglubada sengau oiramle. Mahakna hairamme. Is masidi sengau amani dana. Kanagibu oirigabano. Selsu yamna yauba male. Sengau se lum lawi. Manau tamphana amuk hairamme. Ise umangsi phawduna lakpa lalonba lakpa misingi sengau oiramni. Selbu kayam yauba zatno. Amuktang hangduktuna yengbana pharoidro. Asumna haiduna makhoi anina sengau do hangduk laga yenglobadadi sengau aduda phau maru khara gehu maru khara aduga atopa hawai marugumba maru marang phana yamna yauramme. Madu ubada thadoina hairakhi. Masidi maru marang ngaktanine. Karigidamak karisu leitraba maru marang asibu asuk seksinna fajaraba sengau asida haptuna pugadoribano. Masigi maram amadi soidana leifam tho'i. Hoi ise soidana maram amadi leiramni. Masigi maru marang singse asamba oiramloi. Ado ise masibu aikhoibu karam toksi haibano. Yumda adumak puduna satlagadra natragana mapu lakpa ngaiduna pithokisi haibra. Aigi wakhaldadi mapuna thirakpa ngaihak yengduna pithokhibana phagadra khalli. Aduna phagadaba male. Asumna hainaduna masin manau anidu sengau aduna taramba mafam aduaida leptuna sengau asigi mapuna thirakpra haiduna ngairaga leiramme. Matamdi asum thingjin khibana numit tasilakle. Matamasida makhoi ani masi lengba tawdana
ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯣ, ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯅꯁꯨ ꯎꯏ꯫ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯗꯤ ꯃꯄꯨꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ." ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯆꯩꯁꯨ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯣ ꯑꯕꯣꯛ, ꯀꯔꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯣ?" "ꯏꯁꯨꯁꯥ, ꯑꯕꯣꯛꯀꯤꯅꯦ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦꯅꯦ ꯍꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ." "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛ, ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎꯁꯤ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯅ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯒ ꯄꯤꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯁꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯕꯣꯛ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎꯗꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯁꯨꯁꯥ, ꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯐꯨꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯐꯨꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ, 'ꯍꯦ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯆꯐꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯎꯔꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯂꯛꯎ' ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯐꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯏꯁꯨꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯐꯨꯁꯦ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧꯀꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ, 'ꯍꯦ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯆꯐꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯎꯔꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯡꯂꯛꯎ' ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒꯗꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯥꯎꯔꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯊꯣꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯆꯐꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕꯇꯅ ꯃꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯖꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡꯕꯨꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯤन ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯤन ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯕ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤन ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯃꯆꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯆꯦ, ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯕ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ." "ꯏꯅꯥꯎ, ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯛꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯂꯛꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯃꯊꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯂꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯗꯨꯅ
kak hanjin hanjin yairame. Magi matau aduda masena mahakna tauribadu karino masidi mitrangi sapu amani thawai panba jiba natte nangna khabaina kak launa yairabasu mahakti haugalakadaba natte hairame. Makhoi anina wakhal munna khallaba matungda mitrangi sapu asibu piramba hanubi adugi khongul lirunaba warep ama laurame. Maram asidagi makhoi anina hanubi aduga thengnarakhiba umang aduda laklamme. Asumna leptana asum lakpana numitsu tasilakle. Matam asida khanghaudana umang aduda hauriba napi singna amadi upawlopal khudingmak arangba masu masugi mangal kaya ama thoraklamme. Napi amana higok masu oy, upambi amana angangba masu, atopa upambi amana asangba masu oiramme. Asumna masu masugi mangal kaya ama thorakpa asida suklaba umang adu numidangki matam oirabasu ayuk nungthilgi matawgum pungan ngale. Tauriba mataw asida masin manaw anina umang asidi isam samba umang ama natte mitrangi umang amani haibasi khanglamme. Asi khana leptana asum lakpa asida khonjel amana makhoi anida hairaklamme. Nasin nanaw nakhoi anibu aigi khongul liraklibra hairaklamme. Saudaba khonjel du tabada thadoina hairamme. Kanano aikhoida wa nganglakliba asibu. Matam asida khanghaudana makhoi anigi mamang maktada mitrangi sapu pirambi hanubidu thoraklamme. Aduga hairakki. Susa nakhoi anina nongmadi aigi khongul lirakhigani haibase aina khangi. Hayu nakhoi anigi kari watlabage. Abokna nasu aikhoida pibikhiba mitrangi sapudo mathau tauba lepkhre. Aikhoina ya thangpirabasu mahakna karigumba sana thaknaba amata puthokpa laikhidre. Asuk kuiba matam asida sapu asina nongmatasu ngasigi matawgum mathau tauba leppa yaukhidre. Maram asina aikhoina kari karam tauraga sapu asibu hanagi matawgum mathau pangthuk hangadagi haiduna abokta hangjage haiduna lakjaribani. Hanubidu noklaga magi furit khaudagi sanagi phau maru amakhak lauthoraklamme. Aduga hairakki. Tu urabra masiki phau maru se sanagi phau maru ne. Masi sapu aduda thadarabadi hanagi matawgum sapudo magi mathau taurakadauribani. Phau asi sahi cha kayagi mamangdagi sapu aduda thadakhibadagi ngasi phauba thadaraktribani. Adunani safuduna mathau tauba lepkhibado. Tampha yamna harauna hairakki. O adudi abok sanagi phau marudo nasu aikhoida pibiro. Masidi nakhoida taraina hektamak piba yade. Nakhoi nasinanaw anigi nabudi narosing yengkhini. Sanagi phau maru asidi thauna phaba lousing leiba puksel sauba misak adu khaktada phangba ngamgadabanine. Nakhoi nasinanaw anisi puksel sawi haibadi aina hanana khangkhre. Aduna hausik nakhoi anibu thauna leiba amadi lousing gi changyeng tawgadoribani. Yengo mangda uriba higok masugi napi singasina lambi oiduna makhoigi matung induna adum chatlu. Napi singasina pareng oina hauriba lambi asida chatlo. Aduga nakhoina changyeng kaya thengnaragani. Madubu mai paklabadi sanagi phau marudo nakhoi anina soidana phangni. Asumna hairamlaga hanubidu mafam khangdana adumak mangkhre. Masin manaw anirusu hanubi aduna hairambagi matung inna higok masugi napi singna pareng hauriba lambi adomda asum leptana laklamme. Khara chatlaba matungda ujaw amagi mathakta mirol ngangba tenawa ama tongduna leiramme. Tenawa asina makhoi ani ubada hanana masak khangbagumna asumna hairakki. Lao nasinanaw ani aina ngairamlibani. Mirol ngangba tenawa nahakna aikhoi ani lakani haibasi hanana khangbra. Khangi. Adunabu nakhoi ani lakpa ngairamliba asini. Ai wa haige munna taw
Nakoi anina sanagi phau marudu aigi mateng yaudana kaidonungda thiba phangloi. Aduna nakoi anina aingonda aigumna mirol ngangba tenawa amagi wari macha amakhak leiramu. Adumna taurabadi aina nakoi anida sanagi phau ado phangnanaba lambi takpige. Masin manau anidu amana amada yengnaramme aduga tamphana haireklamme. Phare tenawa nahakna haibado aikhoisu yare. Nangumna mirol ngangba mapu ningba tenawa amagi wari ai lirage taro. Asumna haiduna wari liba haurakhi. Wari di asini. Thaina mamangai matam amagi wari ni. Apikpa khungang masa amada lalonba nupa amakhak leiramme. Lalonba nupa asigi nupi ahum lei. Nupi ahumak sel yamna sading tokthokpa mapuroibana langphaida lalonba chatkringai yumda thanamba sel kaithoktuna sanga thong thaklaga chathok nungai thoklaga ta leibi nupi ngaktani. Aduga mapuroibana halaklagana yumda ingja tapsabi imung koibi nupi sajinnai. Yumlon karonaba singna lalonba nupa aduda mahakna thabak halakpa matamda mahaki nupi ahum aduna satliba lamsat sajat asigi maramda pau hek tamlamme. Adum oidunasu nupa asinadi yumlon nabana tamliba pau asi asumbara natragana aranbara haibadu khangdabana magi nupi singda hektamak tainaba pamlamde. Maram asidagi lalonba nupa aduna nongmadi mahakna langphaidagi thabak halakpa matamda mirol ngangba mapu ningba tenawa amakhak leiraga mayumda puraklamme. Nungti numit khudingi nupa aduna thabak chathoklamdai matamda magi mirol ngangba tenawa aduda magi nupi ahumna mahakna leitringai kari tawbage haibadu yengsinnaba sinaramme. Asumna nupa aduna hek thabak halaklaba kan magi nupi ahumna mana thabak chathokringaida tawba thabak khudingmak pau tamduna khanghallamme. Masidagi nupa aduna sauraduna magi nupi ahumdu ngang saiba tawramme. Nupi ahum adu lonawa tanaramme. Madudi mirol ngangba tenawa asi oidaba namthak sirol haiba tenawa ni haina makhoigi nupana khalhankibadu pamlamme. Adumna tawrabadi tenawa aduna makhoi ahumgi maramda mapuroibada tamkhiba pau pumnamak aranbani haina mapuroibana khanjaragani haina khannaramme. Aduna makhoi masin manau ahum aduna nongma ahing amada mapuroibana langphaida lalonba chathokringai thaurang amakhak silamme. Ahingi matam thengjilaklaba kanda lalonba adugi nupi ahal aduna thongjil marumda lumduna tenawa aduda leptana ising sasilamme. Nupi yaima aduna thangmaigi mangalna mingselda yahanduna nongthangna mamit khakpagum tenawa aduda uhallamme. Aduga nupi atonbiduna asauba kon amada makhol hauna yeiraga nong khakpagi makhol saduna tenawa aduda tahalamme. Asumna ahing suppa nupi ahum aduna tenawa aduda nong suba saduna uhallamme. Mathangi ayukta lalonba nupa aduna thabak hek halakpa matamda magi nusiraba tenawa aduda ngarangi ahingdu kamdauna lenkhi haina hanglamme. Matam asida tenawa aduna ngarangi ahingdumadi akanba akhak arau yauraba nongna ahing suppa tumba yakhide aduna suktum tumdana ahingdumadi lenkhi haina hairakhi. Tenawa adugi pakhum tabada lalonba nupa aduna masigi tenawa asidi oida padaba panghaida haijinba tenawani ngarangi ahingdi nong sukhidana sui haina hektamak haijilli. Mana mamangi matamda aigi nupi ahumgi maramdasu mana phattaba pau tamsinduna makhoibu aranba tahankiba oini. Masidi yamna phattaba tenawani haina khanduna maral laijadraba tenawa adu lalonba nupa aduna makhong pairaga leimaida yaisinduna hatokkiramme. Ngaihakki matung makhoigi yumlonaba adu laklaga ngarangi ahingda lalonba nupa adugi nupi ahumna tawkhiba singdu loinamak tamlamme. Matamasida mahaki thawai yaudraba mapu ningjaba nungsiraba tenawa adu konduna mahak kapcharamme. Warisi liba loirakpa matamda tamphana hairamme. Masini
ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯄꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯑꯣ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗꯀꯣ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯇꯨ, ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯧ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯒ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯉꯥꯡꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯤ"꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯉꯥꯡꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯧ ꯃꯔꯨꯗꯨ ꯐꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯣꯡꯂꯝꯈꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡꯁꯤ ꯐꯣꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯧ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ"꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯍꯦ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯝꯍꯨꯏ, ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡꯅꯣ ꯆꯟꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯐꯣꯡꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒꯦ, ꯉꯝꯅꯕꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯧ ꯃꯔꯨꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡꯁꯤ ꯆꯜꯂꯒꯦ, ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯥ, ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ ꯐꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯟ ꯄꯥꯟꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯉꯥꯡꯕ ꯎꯖꯥꯎꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯦ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯉꯥꯡꯕ ꯎꯖꯥꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ"꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ, ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯑꯄꯤꯛ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯆꯨ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯀꯨꯔꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯔꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯣꯏ"꯫ ꯀꯨꯔꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯨꯔꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯔꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯃꯈꯜ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯎ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯎꯖꯥꯎꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯤन मनाव अनीदु वाखल ngaiहak खल्लबा मतुंगदा मखोई अनी यामना नोकनिंगबा मओंगदा येनबा लाबना चोंग चोंगदुना मसा खप खप तौरगा जगोई साबगुम सारकलाम्मे मखोईगी मतौ अतुदा कुराकसिंगदु नोकलगा मदुदी करंबा मखलगी जगोईनो हाइना हंगलक्खि मसिन मनाव अनीदुना मसीदी ताइबंग पानबा जीबा असिदा कनागुंबा मयोई अमतना साखिद्रिबा जगोई मखल अमनी मसीगी ममिंगना येनबा जगोई कौवी कुराकसिंग अदुना नोकलगा हाइरक्खि फरे
Nakoi anina jagoi saba hairabanina aikoi ujau asibu haudokpirage. Asi hairaga kuraksing aduna ujau dugi mamai mayada koina paiduna nungsiba isai amakhak saklamme. Adumna hek taubaga tumlamba ujaudu mitkap thorakhe. Mahaki uisilamba mamit anidu hek pangthorakpaga makhoi anida yenglaklamme. Aduga hairakhe. Kananano aibu tumba haudurakibase. He layoireba mirol ngangbo ujau aikoina laklibasi sanagi phau maru thiba laksabani. Nahakna aikoigi mateng amuktang pangbiduna phau maru adubu phanghanbiyu. Nakhoi changyeng kaya mai paktuna aigi inakta yorakpa ngamliba asigidamaktadi nakhoibu aina thagatli. Adubu haujiksu nakhoi sanagi phau maru asibu phangge hairabadi aigi pakhong anikhak nakhoina phongba tari. Karigumba nakhoina mai paklabadi aina nakhoi anigi nafamda phau marudu sinagani. Wafamsi makhoi aninasu yaraduna ujau aduna pakhong sanba hauraklamme. Nakhoi munna taro. Aihak asi sahi sa kayadagi taibang panba asida lengdana leraklabani. Aina migi sirol kaya tare. Adubu taruraba matungda aina athapa mafam phauba sandoktuna migi aronbadu phongdoi. Aihakna khonjel kaya wahai kaya tare. Adubu taruriba khonjel wahai pumbagi matau tamduna aina hanjin haiduna miyamda tahalle. Adudi hairo aihak asi karino. Madudi aikoina wangangbagi khonthang yeiba asi oigani. Khonthang asidi lai haktaktagi leiraklabani. Aikoina karigumba wahi khara sirol oina nganglabasu mi tadraba umang asigumba mafamdadi adumak khonthang naina tagani. Aduna aikoina hariba aronba wadu phongdok halle. Asumba makne. Nahakna aigi ahanba pakhong asibu phongba ngamlabanina aigi aroiba pakhongsi amuk sallage. Munna taro. Aihaksi khudol ama oina mapuna pibirakpani. Aduga khudol oiriba aihaksi atangbalan oiduna matam supada miyoiba singda yauduna le. Aihakna asaubabu tapthahalli. Yeknababu sanaba marup oihalli. Phatababu afaba oihalli. Adudi hairo aihaksi kanano. Madudi nungsiba haiba asini. Madumak asumba paukhumne. Phare nakhoi anina aigi paukhong asi phongba ngamlabanina haujikti nakhoida sanagi phau maru adu sinarage. Phau maru asina nakhoigi punsida afaba nungaibata pinabiba oirasanu. Asumna haiduna ujau aduna mahaki mayadu launa kathoklamme. Magi maya adugi manungda sanagi phau pambi khara hauduna leiramme. Masidagi makhoi anina phau maru ama heklamme. Aduga mayomda halaklamme. Mayom hek yaubaga makhoina purakhiba sanagi phau maru adu mitrangi safu adugi manungda hapsille. Adumna hek taubagadi mitrangi safu aduna hanagi mataugum masin manau anigi sananaba chak ensang mathel lukoi kaya ama thonglaklamme. Matau asum tongna hariba numit asidagi masil manau anidu harauna saba thakpa watana nungai yaifana hingkiramme. Warisi nungai biragadi like tobiramu, comment tobiramu. Amadi channel asida nauna sangbirakpa oiragadi subscribe tobiramu.